tere! Meile noortele on oluline, et lastekaitsetöötajad oleksid meie kõrval toetajana. Me tahame, et nad kuulaksid meid tähelepanelikult ja mõistaksid, mida me päriselt vajame. See annab meile kindlustunde, et oleme hoitud ja meie arvamused on olulised. Üks asi, mida ootame, on see, et meie arvamus loeks igas olukorras. Kui lastekaitsetöötaja võtab aega meiega rääkida, selgitab olukorda ja kuulab meid tõeliselt ja arvestab meie soovidega, siis tunneme, et oleme olulised ja meie hääl on kuulda. See tähendab meile väga palju, sest siis ei tunne me end kõrvale jäetuna. Oleks tore, kui lastekaitsetöötaja seletaks ka, miks mõni meie soovidest ei pruugi kohe teostuda. Kui mõistame põhjuseid, miks asjad nii on, siis suudame paremini koostööd teha ja mõista, kuidas meie tulevikku kujundatakse. Avatud ja aus suhtlus aitab meil tunda end kaasatuna. Samuti tahame, et lastekaitsetöötaja aitaks meil oma tugevusi leida ja arendada. Kui keegi julgustaks meid oma unistuste poole liikuma, annaks nõu ja suunaks, siis tunneksime end kindlamalt oma tuleviku suhtes. Meil on vaja, et keegi näeks meie potentsiaali ja aitaks meil seda kasutada. Oluline on ka see, et lastekaitsetöötajad mõistaksid, mis meie ümber toimub, nii peredes kui ka kogukonnas. Kui nad teavad, millised on meie suhted sõprade ja perega ning millised on meie igapäevaelu väljakutsed, suudavad nad meid paremini toetada ja aidata leida lahendusi, mis tõesti töötavad. Lastekaitsetöötajad loovad usaldusliku ja avatud suhte, siis on lihtsam rääkida sellest, mis meid päriselt muretsema paneb. Me tahame tunda, et nad on meie jaoks olemas, mitte ainult siis, kui midagi on valesti, vaid ka siis, kui me lihtsalt vajame kedagi, kellega rääkida. Ja kui nad näitavad, et meie arvamus on tõeliselt oluline, tunneme end tugevamana ja julgemana. Koos saame leida lahendusi, mis aitavad meil edasi liikuda ja luua tulevikku, kus meil kõigil on hea olla. Meie ootused lastekaitsetöötajatel on lihtsad. Kuulake meid, toetage meid ja aidake meil leida meie tee. Me ei vaja ainult otsuseid meie eest, vaid soovime, et need otsused sünniksid koos meiega.